Hai ripengrang, na·simang sakantikon rimchaksoa. Anagimina da·alde aratani gimin vlog video dakesa ong·gen. Mikkarang dakpile jime wajok. Anagimina chingni chibima, Damring chibima, dal·ama dal·jama uko re·angimina nina am·enga. Anagimina na·simangba video-ko niangaibo, on·titi mesokatna. Ang nokde iu kaine. Ai, uanoni ukonbaengasajok, re·baengasajok. Anagimina da·o ia chipak re·na am·enga ia. Ian ramade, anagimina chibimaba ia kaian ne. Anagimina na·simang video-ko niangbo, bang·a bang·gija mesokatna, rorama gita. Anagimina ia dolong. Alamalade chide dal·bengjok. Ue kae chibima. Ia. Mita mikka bang·kale waimina. On·titide dal·bengaha ne, ripengrang. Anagimina da·o mesokatgen na·simangna niangaibo. Ia. Biaprangko bang·a bang·gija mesokatenga. Ino a·bisa bang·a de·era. Dodam tokbaengaha de·a. Na·tok bi·sa bi·saba bang·a daksangasa. Da·o chibima chu mesokatna. Sokbajok ripengrang. Chibimona ia. Anagimina ua chide chingade bilongen neng·nika ripengrang maiko agangenmo. MLA-rangna ka·donghorba namgnin dongjajok, dolongba tarie on·ja, ringba on·paja. Chide dakpile dal·a wachiode. Da·o alamala basalna mangmang dolong riktoka. Anagimina iakoan alamala re·brangenga. Ia niangaibo. Iakon alamala da·o re·brangtokpaenga. Iakon alamala da·o re·brangenga. Kaman ong·jajok mai dakgen wachiode io dal·a iade chi bilong ian. Jrubatna nanga, ga·suan kosto ong·a ripengrang. Ia chini jokbaenga. Anagimina mitamrang ma·sijanaba donga, ia chibimakode Damring mingane, Damring. Da·ode na·song ma·signokbamo. Damring mingane. Uchina jokonangenga. Uchina jokangenga. Da·o alamala bualde dal·bajok. Mitam mikka bang·e waimina. Ian dolong kambio asongemina ruatenga, ripengrang. Arata ruoba, uni giminsa na·simangna ia dolongko mesokatenga ne. Chibimarangko. Ia, dal·e nikaba chimon dakpile dal·jok mai daken bang·e dakkuja. Dagimna ruatani giminsa na·simangna mesok ruatenga. Ia ka·ma chi jokangenga, china Krishna rebel jokangenga. Dagimna da·alde Mongolbar sal, bajar re·naba tangka paisarang dongja, bilongen kangal ong·enga. Na·simangna bang·a bang·gija vlog video-rangko mesokesa ruataenga. Ia. Tu, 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 dolongba moaha de·ara. Mojok dolongba. Ia, gitan sade bajar re·a ripengrang, mai daken dolongba dongpaja. Wachini somaiode, bilongen neng·nika chingade. Ringba dongja. Ia chiden dakpile dal·a da·o bongbaengakon. An·cheng gimikkon pripgenma mai dakgenma. Kam ong·ja. Ia chipak chingni songde ne. Ia chide songmane. Ia chipak songma. Indakemina ia chia gue nikatengaba gue taru a·dingko dakbade chingni nok donga. Dem ia gimikchian donga. Indakemina ia chipakde nalsa dingtang song ong·aijok. Ia chipakde. Indakemina ia ka·echiba song dingtang donga. Aro ia chidean chingni song ka·ma ong·a. Apsan nangdimaia. Ia chipakdean Garo BK Mix TV mangni nok. Ia sepang chade adha kilometer-rang ong·jokon sepanga. Indakemina ripengrang, da·alni video-de ian na·simangna bang·a bang·gija rua gita mesokatanisan ong·aia. Indakemina gitalgipa mande ong·genchimode channel-ko subscribe ka·emna, like ka·emna donangrimpabo. Indakemina ro aratani giminsa bang·a bang·gija na·simangna mesokate ronanisa re·baia ne. Ra sakantikon mitela, ia video-ko chakchike nisoahani gimin. Ge·gipin video-o an·ching dingtang dingtang biaprangko aro koborrangko knae ra·angskana. Sakantikon mitela. Bye bye.